udyakalashe uhlele noVolf balambile kodwa yena udyakalashe umane enkwila alume phakathi kwemilenze abuye ehlafuna exhapha igazi. Uyabuza uVolf utya ntoni nantangam nam khawundiphe. Athi udyakalashe nditya amatyhalarha mfondini nawe yitya wakho. Xa ziluma uVolf athi andinawukwazi uwatya mfondini kubuhlungu. Athi udyakalashe usisifede Wolf usisifede nditya amatyhalarha akho nam nditya wam. Kanti udyakalashe akatyi matyhalarha uminca itakane legusha utya itakane legusha. Yebona ke sisiprofeto sentsomi esi siprofeta ubomi esibuphilayo apho abantu intlungu bayi-ektayo. Uthi xa ukhala kuvela abantu abazenza ngathi bona baqhela intlungu eyodlule yakho kanti kukho umntu ebenokuyifumana nyhani le ntlungu kuyo ebezawuzixhoma. Xa enokuyifumana le ntlungu kuyo angazixhoma. Wena ungcono kuba ukhala kuba uzithuthuzela.